Zoo cov phooj ywg, hnub no peb tuaj nplais pob kws, peb tuaj de pob kws na. Peb nyob teb chaws toj siab no ces peb tau tuaj de pob kws zoo li no xwb, toj roob hauv pes los kuj zoo li ntawd xwb os. Yog hais tias nej leej twg pom no los ho pab txhawb nqa thiab ho pab los saib rau kuv tshooj YouTube thiab na. Peb coob coob kawg nkaus na, saib nej mus saib lawv de pob kws. Peb coob tshaj plaws, de pob kws ces pob kws zoo li no xwb na. Peb teb chaws ces pob kws nws tsis zoo, ces pob kws me me li no xwb. Ces tib neeg ces lawv de pob kws zom zaws li na. Lawv kuj de pob kws zom zaws tab sis xav tias nej pom ntawm no ces nws yog tsis pom zoo. Peb cov tib neeg coob coob kawg nkaus na. Coob thiab lom zem heev na. Peb de tau pob kws lom zem tshaj plaws. Yog hais tias leej twg pom no los pab txhawb nqa rau kuv thiab os. Peb teb chaws ces nws zoo li no xwb na. Teb chaws zoo li no xwb tab sis yeej zoo kawg thiab. Tam peb no teb chaws kuj tiaj kawg. Yog tias leej twg xav tau thiab xav pom no ces tuaj nrog peb saib tau na. Kuv cov neeg de pob kws no na, lawv coob kawg nkaus li. Tau de pob kws lom zem tshaj plaws li os. Yog hais tias leej twg pom no los pab txhawb nqa pub rau kuv thiab nawb. Hnub no peb de pob kws kuj lom lom zem kawg li na. Lawv de pob kws ntawd na. Cov neeg de pob kws. Nyob zoo peb saib lawv de pob kws na, kuv thaij kuv cov hais tias tib neeg de pob kws lawv coob coob tab sis lawv ib txhia de sab nram nrad, ces lawv ib txhia nyob rau ntawm no na. Nyob zoo na, hnub no mej de pob kws puas lom zem thiab? Peb kiag muaj, nws lom zem kawg na, peb teb chaws ces nws kuj zoo li no xwb os. Yog tias leej twg pom no los pab txhawb nqa thiab pab saib rau kuv kênh YouTube na.